Kalau kamu sering batuk dan tenggorokan terasa gatal, coba cara alami ini ya. Gunakan ramuan herbal sederhana. Turus jahe. Ganas dan madu. 1 buah jeruk nipis. Rebus jahe 5 menit, tambahkan perasan jeruk nipis dan madu saat hangat. Minum ramuan ini 2 kali sehari. Jahe bantu hangatkan saluran napas, madu lembabkan tenggorokan, dan jeruk nipis bantu redakan lendir. Sambil itu, pijat titik refleksi paru dan tenggorokan. Di telapak tangan bawah jari tengah dan telunjuk, serta di bagian dada atas, sekitar tulang selangka. Pijat lembut dengan minyak, herbal 35 menit, rasakan napas jadi lega. Lakukan rutin pagi dan malam. Batuk berkurang, tenggorokan tenang, napas terasa lebih ringan. Pijat refleksi and herbal, bantu redakan batuk secara alami. Follow untuk tips kesehatan alami lainnya.